Við ætlum að fara hérna yfir á næstu tíu mínútum. Ég ætla að stilla úrið, það er þægilegt að titrar á handleggnum þegar það eru komna tíu mínútur. Það er nokkuð gott. Hérna, til okkar er komin Jón Haukur Baldvinsson, deildarstjóri í eldhúsi og matsölum Landspítala, stundum kallað Elma. Jón Haukur, segðu okkur aðeins frá sjálfur til að byrja með. Já, hérna, ég útskrifast sem markaðsfræðingur frá London árið 2002. Og hérna fer í auglýsingabransan á Íslandi, íslensku auglýsingastofunni. Okay. Og hérna ég meðal annars að viðskiptavinur mínum er Icelandair og ég fæ starf þar síðan tveim mánuðum seinna sem markaðsstjóri Icelandair á Íslandi. Mm-hmm. Og þaðan fer ég til Ameríku sem sölustjóri Icelandair í Ameríku og það var mikil reynsla fyrir unga mann að vera á svona stóru markaðssvæði. Það sem að hérna það var svona ein stæðsti póstur leiðakerfi Icelandair var Ameríka, selin á Ísland og selin á Evrópu. Mm-hmm. Það þinn bakgrunnur, markaðsmál, já, ferðaþjónusta. Já, það svona minn bakgrunn, ferðaþjónusta og markaðsmál og svo fer ég svona aðeins út í þessi matvali þegar ég fer að vinna hjá Marel. Já. Og erum vörumerkastjóri þar. Já. Fer inn í mikið svona framleiðslu húsum út um alla Evrópu að selja alls konar tækni og lausnir frá Marel og hérna, svo hérna fer ég að markaðsetta íslenskt vatn út í Ameríku, fer aftur þangað, búin að vera svona þar með annan bótinn. Það er nálægt áfram matvali. Já, einmitt. Sonur minn fættist þar einmitt og eru mikill amerikan í sér og hérna svo hérna tek ég við sem sölustjóri hjá Coca-Cola á Íslandi. Mm. Og þar er ég rosalega mikið að fókusera á veitingamarkaðin á Íslandi. Mm-hmm. Aðalega veitingahús. Mm-hmm. Og hérna og kaffihús. Mm-hmm. Ég sé það kannski að sveiflast frá drykkjunum í átt að mat. Já, einmitt, fer svona aðeins í matvalinn. Ég klára sem MBA námið upp í háskólanum í Reykjavík. Mér langaði svona aðeins að fara læra meira svona að víkka svona sjóndeildarhringin og fara meira út í viðskipti og rekstur og svona. Mm-hmm. Ég fyrst henni í samstarfi með Jamie Oliver, opna veitingahús á Hotel Borg og hérna, og ég rosa mikið heillast að hans hugmyndafræði, allir eiga rétt á gæða matvælum. Allt reynt. Lítið eldað. Já, og mikil orka lögð í það að velja réttur hráöfnin inn og hérna, og allir standist kröfur hans og svo hér er komin. Fyrir árið síðan. Nákvæmlega. Ef ekki að fara aðeins einmitt bara inn í það, þú flettir í gegnum glærurnar. Já. Förum í gegnum það sem er væntanlega, hérna, við sjáum ítalska eldhúsið sem við þekkjum frá Jamie Oliver, kannski aðeins laumast þarna inn hér og þar. Já, en segð okkur bara frá því sem fyrir augu ber. Já, ég er svona lætt myndin að tala sínu máli hérna og lítil texti, en sem sagt, ég byrja hérna í maí fyrra, þá er svona Elma svona nýf svolítið farið af stað og ég held að það hef verið mikið gæfa spor fyrir spítalans að leggja mikla áherslu á kaffihús og búa til þessi kaffihús að menningu inn á spítalanum. Ég held að það hef reynst spítalanum rosalega vel á þessum COVID-tímum. Mm-hmm. Þar erum við í raun og veru í mikilli vöruþróun, við erum að búa til mestmegnis eða mikið til hráöfnin bara á staðnum, eins og smúðía og skýrskálarnar og hérna og erum að ráða inn bara góða svona kaffi barþjóna inn á kaffihúsin. Alvöru barista. Akkurat, bara alvöru barista og erum að þróa það svona meira áfram. Við viljum fara bara meira út í það að baka jafnvel á staðnum og það er framtíðin að gera eins mikið á staðnum eins og við getum. En Elma er sem sett var fyrsta svona rekstrar árið var 2020 og hérna bara svona til að geta að gefa fólki smá tölur. Ég held að við hefum afgreitt yfir 420.000 máltíðir í fyrra til starfsmanna. Það hefur aukning á kaffihúsunum líka. Þannig að það er bara mjög skemmtilegt. Mm-hmm. Hefur þetta verið svolítið svona ef þú byggir það þá kemur fólk. Það er að segja að það sem þið hafið boðið upp á, fólk hefur streymt í það og notið þess. Já. Og það er mikil, það er traffík. Já, það er mikil traffík. Og við erum svona, ég held að þessi skálar hafa vakið bara mikla athygli. Ég bara var nýri í Skaftalið áðan og skálarna komin í hús og það eru búnar 5 minútum seinna. Þannig að hérna það er... Setið þetta? Já, setið þetta. Er það rétt, sem stundum sagt, að það sé að kosti jafn mikið að elda góða mat eins og vondan? Já, ég myndi segja það. Við erum líka að upplifa það bara eins og með sjúklingamatinn. Við erum, ég held að við erum aldrei verið með jafn mikla fagminn á gólfinu í eldhúsinu svo í dag. Við erum með 7 matreslu meistara og við erum farin að gera miklu meira frá grunni. Mm-hmm. Að miklu meira og við finnum það alveg bara á hérna, viðbröðum sjúklinga að fólk sér muninn og finnur muninn og maður finnur það bara út í bæ þegar maður tala við fólk sem á aðstanda. Jamie Oliver hafi alveg vel upp. Já, ég sem betur fyrir lítið elda, ég er með aðra menn í það. En prinsipin? Já, ég veit það og það er bara
það rosa gæðamerki líka að matreiðslu meistrar eru farnir að sækja bara vinnu á spítalinn. Það finnst við finnum það bara á athyglinni sem við erum að fá að hérna fólk sko að heyra það við séum að vinna mikið frá grunni og vill taka þátt í því. Og það sem við líka tekið eftir líka bara stemningin allt breytist í eldhúsinu. Mm-hmm. Það verður meiri svona betri mórall. Fólki líður betur bara með við finnur að það orðið partur af alvöru veitingaþjónustu. Já, akkurat. Þetta bara svo vinna á alvöru veitingahúsi, veist, og hérna þannig að mórallinn allir breytist, fólk kemur með hugmyndir að nýjum uppskriftum sem við tekið vel í því alltaf og menn að þróa svona áfram og þannig að það bara búið að þjættast svona og mórallinn varandi þetta allt saman. Frábært að heyra. Og hérna og bara sérst við heldum við afgreitt réttu 1 milljón máltíðir í fyrir þetta sjúklinga þannig að þetta eru smá tölur sem við erum að tala Þetta eru ofsalega margir matseilar í gangi á hverjum degi. Já, við erum svona með við gerum þriggja vegna matseil sem við svona rúllum áfram og kaupum inn í en við breytum honum mjög oft og títt í dag og erum heldum við kynnt núna alveg yfir 99 uppskriftir frá með haustinu. Þannig hérna þannig að fólk alltaf að upplifa nýtt og nýtt. Við fáum líka rosalega mikið heyra frá fólki sem biður með uppskriftir af súpunni eða af kjúklingaréttinum og það ótrúlega skemmtilegt. Kenía súpan fræ og Já, akkurat. Þar starfsmennir farnir að hringja okkur og biðja okkur um uppskrift af appelsínu kjúklingnum og oftar en ekki og talsvert úrval af vegan fæði. Súpurnar oftar en ekki vegan. Já, oftar en ekki vegan og við bjóðum alltaf upp á eitthvað vegan option. Og hérna svo erum við að vinna náttúrulega með frábærum birgjum. Við erum að kaupa gott sushi, við erum að kaupa góða samlokur, við erum að kaupa vefjur frá austurlensku hraðlestinni og þetta munum við sjá kannski til með að aukast enn frekar, meira úrval af þessu ef fólk vill fara í kaffihúsin. Og ég setið þetta, fólk getna þú veist kann virkilega vel að meta þetta og menn eru ánægðir með söluna hjá sér þeir þínir birgjar. Já, virkilega. Mm-hmm. Og við kunna vel að meta hérna samskiptin og samstarfi við Landspítalann og hérna og við finnum og við líka komum með svona customer feedback til þeirra um vefjurnar og hvort að við fá okkur aðra vefi í hús eða hvað sem það sko. Mm-hmm. Svo erum við náttúrulega líka, þetta ekki bara stóru einingarnar, við erum náttúrulega með hérna svona sjálfseiningra svona í minni matsölum, þá erum við með kæla sem við erum að fylla á daglega. Þetta einhverju 8-9 matsalir, já, en það allt matreitt miðlægt og flutt síðan út í salina. Já, og erum við sjálfskönduralínu á Fossvogi, Hringbraut og Landakoti. Já. En á öðrum stöðum erum við reyna að fylla eins vel á kælinu og getum og það svona sjálfsafgreiðslu kerfi sem að fólk getur þá bara tekið á kælinum og borgað á staðnum. Mm-hmm. Ok. Mm-hmm. Hvað spennandi framöndan? Erum við búin að tæma svolítið svona planið hefur? Ég held að það sem spennandi framöndan bara að þróa stefnun okkar í hvernig við viljum búa til mat. Já, meira frá grunni. Já, og við erum bara reyna að vera að horfa á nýjar framleiðslu aðferðir. Við erum núna í Cook and Serve, þar sem við bara eldum matinn. Og hann heitur fyrir heitur í matavagnin sem sendum síðan á út á mörkina. Mm-hmm. Það eru til framleiðsluaðferð eins og Cook and Chill, þar sem við eldum matinn og hérna og hann raun og veru hraðkældur. Svo maturinn sendur á allar deildir og það sem það gerir raun og veru þetta mun betri þjónusta fyrir sjúklingana. Mm-hmm. Þannig það er ekki verið að vekja sjúklingin í hátíðinu af því að hátíðismaturinn var að koma. Mm-hmm. Heldur mun kannski klíníska deildin og deildistur þar ráða svona nokkurn hvenær hann fær að borða. Mm-hmm. Þannig þetta hita matinn upp á staðnum. Yeah. Og þetta bara Þetta eru rosa þekkt framleiðsluaðferðir, menn að Æsland eru notar þetta í sínum vélum, þú veist, sem við þekkjum kannski manna svona best og hérna og þarna tryggir gæði, tryggir hitastig og matnum enn frekar og hérna og meiri svona gerir svona meiri skýrari verkferla en í eldhúsi og hérna þannig þetta er eitthvað sem við erum að skoða. Það eru náttúrulega rosa mikil og hröð þróun í bara matvæla framleiðslu almennt, mini tækni að koma og hérna og þetta viljum við skoða með nýjum spítala. Við erum mikið að vinna í teikningum varandi nýjan spítala og rannsóknarsetrið að opna og þannig að rosa mikil svona þróun að ég þessi stað. Mm-hmm. Og sem gerir staðið náttúrulega ótrúlega skemmtilegt. Ég heldur sem að vera nokkuð góðir. Ég heldur þetta sé líka góð brú yfir í næsta viðmælanda. Takk kærlega fyrir spjalli Jón Haukur. Takk fyrir komuna. Takk.